Abang Po, kebahagiaan yang sesungguhnya adalah kita bisa ngelihat orang-orang yang dekat kita itu bahagia. Ini terasa banget nih kemarin Abang Po, aneh lagi senang bikin YouTube, ternyata, anak om bini aneh patungan dia bikin beli ginian nih, ada yang ulang tahun buat aneh. Itu salah satu cara buat orang bahagia. Nah, demen banget, anak seneng banget Abang Po, dibeliin ginian ya. Ada mainan baru lah. Nah sekarang Abang Po ya emang itu kebahagiaan yang sesungguhnya adalah ketika ngeliat kita bisa ngeliat orang-orang yang dekat sama kita bahagia. Hah? Abang Po mau tahu contohnya ya. Kalau kita pergi ke satu tempat Abang Po, entah itu pemandangannya bagus atau kita pergi ke satu tempat makanannya enak ya. Tiba-tiba pasti yang keingetan itu orang yang kita sayang, orang yang dekat sama kita. Wah kalau kesini sama dia enak nih. Begitu pastinya Bang Po. Itu otomatis ya Bang Po dari hati yang paling dalam. Buat para vlogger ya, youtuber yang suka ngevlog itu, ente luar biasa tuh. Aneh ngelihatnya nggak dari sisi ente pamer jalan-jalan, tapi pastinya ente pengen ngelihat, menginformasiin sama subscriber ente yang ente sayang itu, pengen lihat ada satu tempat buat rekomendasi buat dikunjungin atau makanan buat dinikmatin. Oke. Nah sekarang di video ini aneh mau ngajak jalan-jalan Abang Po nih ya, di tempat yang deket banget rumah aneh nih. Mungkin buat referensi Abang Po ya, olahraga di saat COVID, rekreasi di saat COVID, nggak usah jauh-jauh ya. Pastinya Abang Po di dekat rumah Abang Po ada taman kota, mungkin lebih cakep daripada taman kota yang aneh kunjungin di video ini ya. Tapi aneh bisa informasiin bahwa di taman kotaan ini ada satu paket yang luar biasa Abang Po. Mau lihat gimana Abang Po bisa nikmatin alam di taman kota dekat rumah aneh, tonton terus video ini, jangan di skip Abang Po, biar Abang Po dapet tiap sudut keindahan daripada taman kota yang ada dekat rumah aneh. Pasti taman kota di depan di kota Abang Po lebih cakep lagi ya. Yuk sama-sama kita info. Abang Po ini tempat ya, kita baru masuk cuma bayar 5.000 Abang Po tuh buat parkir seharian juga boleh ya, murah banget kan ya. Yang masuk di dalam nggak pakai tanda masuk ya, biasa Abang Po taman kota umumnya sih nggak bayar ya, cuman di sini buat fasilitas parkir kita dipungut. Tapi begitu kita masuk udah dimanjain ya sama Abang Po, terutama perempuan ya yang seneng kembang Abang Po. Di situ udah banyak toko kembang yang bikin mata seger banget kalau ngeliat ya. Dan ada harga kembang di sini kompetitif Abang Po, murah ya. Ane pernah beli itu satu pot sama pohonnya cuma 15.000. Potnya juga bukan pot yang asal-asalan, kelihatannya udah kelihatan cakep lah ya. Sama pohon, sama tahan tanahnya Bang Po. Jadi luar biasa ini tempat ya. Jadi tapi ya Bang Po, bukan perempuan aja nih yang seneng kembang. Sekarang ini komunitas pohonan itu banyak juga didominasi sama laki-laki ya Bang Po. Boleh cek dah kalau udah mulai komunitas mawar, komunitas apa-apa gitu ya, yang urusan tanaman itu banyaknya laki-laki ya. Karena mungkin laki-laki ini lebih ya namanya nanam ya, otomatis kan kayak petani gitu, pasti laki-laki. Dan laki-laki biasanya ini kalau udah mulai cakep dia bisnis Abang Po dijualin, ditawarin, diiklanin kalau atasnya bagus, pemainnya lebih ini. Dan laki-laki biasanya sampai malam juga sering ngurusin tuh pohon kembang. Aneh ngerasain Abang Po waktu aneh ngurusin pohon puring ya, sampai daunnya aneh lap. Ya emang luar biasa Bang Po, malam-malam atau kita punya waktu sesuatu waktu ya, kita merhatiin makhluk Allah yang namanya tumbuhan ya, apalagi dia berkembang ya. Dari situ kita bisa mensyukuri, menikmati daripada karunia yang kuasa ya Bang Po ya. Makanya ya sering juga kita ke tempat-tempat yang kayak begini ya Bang Po ya. Ya, karena juga deket, begitu lagi nggak mahal Abang Bo. Dan kita bisa satu paket olahraga, rekreasi, terus satu paket babanya seneng bisa ngopi-ngopi di situ ya. Terus anaknya seneng, ada banyak permainan di tempat ini Abang Bo. Dan satu lagi Abang Bo, apa itu kulinernya, banyak makanan jadul di tempat ini nih ya. Ada es potong, ada tahu sekse ya, ada soto ya, pokoknya banyak lah makanan-makanan lama yang di luar kita nggak temuin ya. Begitu harganya cheaper, not expensive. Bang Bo, implang terus kita lihat ya, nanti kita juga ada ketemu sama pedagang. Sebagai informasi nih Abang Po nih, informasi dikit ya buat warga Tangsel nih. Ada beberapa titik taman kota yang ada di Tangsel ini ya. Ada Tandon, ada Teater, ada Taman Kota 1 ya di BSD, ada Taman Kota 2 dekat Victor itu ya. Nah ini ya emang sih yang namanya pemimpin itu kalau perempuan ya, wali kota Tangsel ini kan perempuan ya. Hasilnya banyak taman-taman yang cakep-cakep Abang Po yang bisa dikunjungin. Mudah-mudahan ini kan udah pilkada nih, kita ketemu lagi pemimpin yang bisa ngerawat ini tempat. PR Abang Po, jangan sampai begitu ganti pimpinan di tempat nggak kerawat ya. Soalnya ini pemimpin yang kayak gini nih bisa membahagiain warganya ya dengan harga murah dan satu paket kita bisa bersyukur banget Abang Po. Itu sebagai warganya pasti bersyukur banget. Mudah-mudahan nih wali kota Tangsel yang berikutnya juga lebih peduli ya lokasi-lokasi yang kayak gini Abang Po ya. Abang Po, ternyata tandon itu yang ada di teater itu ditutup Abang Po. Ditutup sementara karena untuk ruang rumah sakit COVID ya. Tempat isolasi orang yang terkena COVID ya, pasang surut Abang Po. Kemarin sempet satu orang doangan tuh pasien nih, sekarang ada lagi. Sementara ditutup, kemana itu pedagangnya? Ternyata ada pedagang yang pindah ke Taman Kota 2 ya. Kita coba ngobrol-ngobrol sama sama pedagang yang luar biasa ini Abang Po. Makanannya enak-enak, ada makanan kesenangannya di situ. Opak, makanya aneh langsung borong tuh opak. 4 berapa ya Bang Po? Cuma Pak 23.000. Masya Allah, udah dapet makanan yang enak cuma 23.000 Abang Po. Jangan salah loh, 23.000 sama kopi tuh satu gelas. Luar biasa ini mah luar tandonnya. Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and battles happen everywhere. Jadi jualan di sini seminggu baru. Nih, aku rekam ya Bang ya? Ya. Seminggu ya? Baru satu minggu. Satu minggu. Dulunya di mana Bang? Di Tandon Teater. Tandon Teater. Kenapa pindah ke sini, kenapa nih? Biasa dipakai karantina dulu. Pakai karantina dulu ya? Tutup sementara. Ya, rezeki di mana aja lah Bang. Ya. Nah, jadi karantina ini sementara pindah ke apa nih namanya ini? Jetreng ini. Jetreng ya. Taman Tekno 2 ya? Ya, Taman Kota 2. Taman Kota 2. Kota 2 di sini. Jadi di sini yang dijual apa aja nih Bang? Ya, ada opak ya? Opak singkong, ya minuman dingin, kopi, kopi ya. Ini deh, sosis bakar, sosis bakar ya. Iya, es. Nih Abang Po yang mau ke Jetrek apa Taman Taman Bunga Kota 2 nih, Tangsel nih. Jangan lupa beli oleh-olehnya nih. Opak. Waduh, ini opak mantep banget nih. Ada dua jenis nih, ada yang kecil begini, ada yang megar. Hah? Ini rasanya dijamin maknyos nih ya. Bang siapa namanya tadi? Urip. Bang Urip ini oleh-oleh, habis olahraga sambil nyari oleh-oleh Bang Po nih. Ya, kita keliling lagi, Abang kita keliling lagi. Babanya ngopi, emaknya udah ngeliat pohon kembang. Nah anaknya udah kebagian juga ya nggak? Udah kebagian juga senangnya. Nah di sini kita bisa nih anak-anak naik beberapa kendaraan. Dari mulai kuda, Abang Boy mau naik kuda? Silakan. Ini 15.000 Abang Boy. Naik delman ada juga. Ada lagi tuh motor MTB. Motor MTB Abang Boy yang roda 4 tuh bisa keliling-keliling taman kota. Terus ada skuter juga Abang Boy. Sekarang yang lagi musim anak-anak. Nggak usah repot-repot bawa dari rumah. Di sana udah disiapin nih, udah dicasin baterainya, tinggal pakai aja. Luar biasa nih Abang P. Satu paket olahraga, rekreasi, semua kita bisa seneng dan nggak pakai mahal Abang Po. Di sini juga enak bisa jajan. Kalau kita ngeliat orang nyisir itu udah biasa ya Bang Po. Di sini kita bisa ngeliat kuda lagi disisirin. Namanya siapa itu kuda? Daston. Ih, cakep banget tsunami. Ih. Coba kita lihat nih sambil kita ngobrol-ngobrol sama tuh tukang kudanya. Tukang kuda apa tukang apa namanya? Tukang yang pokoknya gitu deh. Hah, kita bisa nyewa kuda sama dia deh. Kalau yang belum berani dituntun, dituntun deh. Tapi kalau yang udah bisa ngendarain, dilepas. Tenang aja. Kudanya udah jinak, apalagi yang namanya si Daston. Bule lagi. Bang ambil gambar apa enggak? Iya. Ya kalau naik sekali berapa nih Bang? 15 sama seputaran. Seputaran sampai dari sini sampai Pandopo balik lagi. Pandopo. Oren-oren. Kalau yang itu, kalau yang delman? Delman satu orang 10.000. Satu orang 10.000 ya? Iya. Siapa nih namanya kuda ini? Gaston. Gaston? Iya. Wih. Bininya, lakinya artis tuh berarti. Berapa tahun nih Bang umur Bang? 3,5 tahun Om. 3,5 tahun ya? Iya. Di mana, dari mana aslinya? Hah? Dari mana aslinya? Dari Sukabumi Om. Sukabumi ini? Sukabumi ya. Di sini tinggal di mana sih? Di Sindikia, Maruga. Maruga. Gaston.